Gornel, gyntaf gêm, y tîm cartref, Ben Mar yn ei chymryd i. Peniad i lawr, at Jack Kenny sy'n troi! A dyna chi arbediad oedd hwnna. Gan Oliver Byrne, reit ar y llinell. Ac yn y pen draw, mae'n mynd i oedd yn geicrydd i'r ymwelwyr. Jack Kenny yn troi, bron a gorfod i'r bêl i mewn. Ond rywsit, fe gath Oliver Byrne i lawr a rhwystro'r Ergyd reit ar y linell. Chris, give me a Chris. Chris, Chris. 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 Yeah. Oh, yeah. That's Callum Morris. Mullen. Mullen. Torri mewn o'r asgell chwith. Y groesio do! Yn cael ei ffenio mlaen! Ac i mewn i rwyd y Flint. Ac ar ei ymddygosio llawn cyntaf i Cei Connah. Connor Simpson, sydd yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Be lawr yr asgell. At Jack Kenny. Mae wedi bod yn osor rwystredig iddo fo hyd yma. Ond mae'n gwthio ymlaen rŵan. A mae'n ergydio! Ar ei droedfed neu ddwy heibio'r postyn oedd honna. Na Jack Kenny greu cyfleidd efo hun. A'i Ergyd o ar ei droed chwith, ond jes tu allan i cwrs cosbi yn hedfan hibio i'r postyn. Yn gyfle arall i'r tîm cartra, Bratley. Yw hanner cloesiad hanner Ergyd ganddo fo, ond rhaid i Byrne ddelio fo'i, a mi nath yn ar y postyn yn gosa. Un gegornol ola, yn cael ei ffenio allan. So neb yn gol. Y Flint. Yr Ergyd yma mewn! Reit ar y diwedd! Mae'r tîm cartra wedi dod yn gyfartal. Efo bron i 4 munud ychwanegol wedi chwarae. Reit ar y diwedd, mae Callum Bratley wedi dod â'r tîm cartra yn gyfartal.